Ruas hamu jadi hami sahat tu tingki, asa jolo. Di hamu Raja Hitumeang. Parjolo sahali, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Las rohanta dibaen marhite hahipason, dipasahat Tuhanta tu hita. Amangboru, di tingki on nunga nangkok hami tu bagasmuna. Bagasmuna marjual, bagas na marjual, i ma sarombongan pangisina. Nunga huboan hami dison, amangboru, i ma silua nami. Marhite parbue pir. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, pir ma pongki ni na bahulbahul pansalongan, pir ma tondimu saluhut pamoruon nami, musu-musu ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Laos isi sai dison, amangboru, ma apa? Marisi ho tongtong. Langsung muse dengke, udur-udur. Molo hata ni dengke, amangboru, annon ma tung tangkas huhatahon hami. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Songon on pe na boi hupatupa hami, huboan hami amangboru, sai godang ma pinasuna. Boi hamu ro sian ganup ingananmuna be, lam mandapothon hami, di naung nangkin huboan hami bagas nami na marampang, na marjual sigomgom, na sapangisina. Tiar do jongjong hita di amang tiar, tiar do parsulut, tiar nang parhorasan. Hubereng hami do di haroromuna. Huti-hutian ni tulang nami marisihon boras pir, songon pinta-pinta ni raja i ma tutu. Asa pir ma na pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi nami saluhutna, musu-musu ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Ia ma tutu songon nidok ni natuatua. Asa bagot do marhalto, dolok marrobean. Horas hami na manjalo tu gandana ma di hamu hulahula nami na mangalean. Songon i ma do ampang na jagar. I ma na marisihon ibang di tonggi, asa tonggina haraton tobu, pir haraton pining, horas ma tondi matogu, pir nang tondi madingin. Songon i ma do hita gurgur, asa gurgur ma tu hita parsaulian, gurgur parhorasan, gurgur ma nang angka hasangapon, gurgur nang angka hagabeon tu angka pomparanta, tu angka na mangihut. Songon i ma nang dengke na pinasahatmuna, annon ma tangkas hatana patolomuna. Asa dohonon nami songon nidok ni natuatua, bagot marhalto, dolok marrobean. Horas ma hami manjalo saluhutna di siboanboanmu angka raja nami, tu gandana ma di hamuna si raja ulu nami na mangalean. Marangkup do ninna na hundul, mardongan do na mardalan. Siangkup ni panggabean parhorasan amangboru, tangkas ma amangboru nami marboaboa. Gabe ma jala horas. Marhangko na niagatan di robean. Horas do hami na manjalo dengke na pinasahatmuna tu gandana ma di hamu si raja ni hulahula nami na mangalean. Dipatudu di sungkunsungkun ni raja i nangkin, martanda songon na dia, marsipatudu songon dalan. Di adakan jangkut ni panggabean parhorasan na pasahat hami tu nangkin tu hamuna i. Asa tangkas do uju Purba, asa tangkas uju Angkola, asa tangkas hita maduma, tangkasan ma hita na mamora. I ma tutu di nang tonduru nangkin anak dohot boru ni huria i tu bagas joro ni Tuhanta na manjalo parhobas nasida melalui naposona. I do angka amang raja nang soripada, ndang holan tega hami holan pamasumasuon na naeng ulahonon nami, ulahonon ni anakkonta di sadari on. Naeng singkop do nian hami pasahathon adat na gok tu hamuna, i ma hulahula nami Raja Sitorus pomparan ni Raja Mangatur tu hamuna. Dohot sian pangidoan nami tu hamu si raja ni hulahula nami. Sidok boti ma hami tulang, mauliate ma. I ma piga pasu di atas ni ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Gabe tulang. Siganjang umur ma hamu amangboru, jala sitorop pinompar. Emma tutu. Tarlobi ma di anak dohot boru ni huria i naung manjalo pasupasu, i ma pandongan saripeon nangkin sian bagas joro ni Tuhanta. Laos udut i ma piga pasu lengkap dohot isina. Uli do ninna piga puli. Sahat solu, sahat tu panggabean, sahat hita mangolu, jala sahat tu panggabean, sahat tu panggabean. Emma tutu. Jala udut ma dison amangboru, i ma paisulang pasahaton nami tu hamu. Sulang ma angka na uli, sulang angka na denggan, tu angka tingki ari na naeng ro. Emma. Gabe ma jala horas. Di hamu si raja ni ampang sijunaon, ro tu hata ni na dua, ro tu hata sama si ribu dua. Ro si binoto, yang tu hami jongjong dison, marga ni Sitorus pomparan ni Raja Mangatur, rap dohot amangboru nami Raja i Situmeang. Ampara Sidoli. Jongjong hami. borumuna jolo. Balga do boru Simangot na dijalo hami sian parboruon nami marhalak Sigumeang i. Di siala ni i, di las ni roha nami, ro ma tutu hami mandapothon hamu, raja ni ampang siboru nami, asa ra mangalashon hita tutu di sinamot ni boru nami di borumuna i. Di siala ni i, molo tung pe songon on parsahat ni sinamot na unang dipasahaton nami tu hamu. Tintin na tinopa, ulang-ulang na tinopa. Uli so sadia pe na boi tapasahat hami tu hamu si raja ni ampang siboru nami, sinamot ni borunta i, rohanta i ma di angka na manggohi angka pasu-pasuna. Mauliate ma sian roha nami, molo tung pe jalo hamu ma pangasinton i, jala las ni roha. Sahat ma. Horas ma hita tutu jala gabe tumpahon ni Amanta na martua Debata. Hami pe sian pomparan ni Ompu i, tong do songon na nidok ni natua-tua na mandok, tiniptip sangkar binahen huruhuruan tu na dua marga, asa tangkas ma hita marsiparuhuran. Ia marga nami, marga Matondang ma na sian Sitorang. Mauliate ma di hamuna di na laho anggi doli nami, raja i Sitorus. Torus tu dia do hamu tahe? Oh, i do, si Raja Mangatur do. Mauliate ma. Di na ro hamu diombas tingki on, pasangaphon hami, pajagarhon hami haha dolimuna marga Matondang. Diboan hamu jala dipasahat hamu do tutu sinamot ni borunta na godang i tu hami haha dolimuna di paradaton. Tung las roha ni badan nami, las ma nang roha ni tondi nami manjangkonsa. Di naung sisada boru hita, sisada tahi, sisada ulaon, tu joloan ni ari on. Molo hape hamu di jolo, hami ma na laho di pudi. Molo hape hami di jolo, hamu ma na laho di pudi. Las ma roha nami manjangkonsa, asa songon hata ni natua-tua ma na mandok, bagot ma na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami haha dolimuna na manjalo, langsung gandana di hamu si raja ni anggi doli nami. Tuan Raja Padoha dohot Sibabur marlongok-longok. Nunga tulus na sinangkapan ni rohamuna na dua. Sai anggiat ma nian tu bulan na ro on, pansamotan pe jamot-jamot. Songon i ma tongtong di ho bere. Bere dia. Iya, mantap. Di na sohot ho tu boru nami, boru Sitorus do i molo di jolo ni Sitorus. Alai di naung binoanmu boru nami tu jolo nami marga Matondang, hot ma nian on gabe marga Matondang. Pos roha nami pahusorhusoronmu do hata nami on, jala buaton di bagasan parngoluonmu, ala hata ni natua-tua na mandok, hot pe so paihot di na margulang-gulang, sohot pe bere manang boru ni Siberial, hot ma i boru ni tulang. Jadi songon i ma tongtong di ho boru hasian. Hira binik-binik na tiga, tiga binik na lewat dope, hot dope ho boru Sitorus. Di naung binoan ni bere nami dohot amangboru nami ho tu jolo nami. Mulai di tingki on, di jolo nami di paradaton ni marga Matondang, hot ma ho boru gabe boru Matondang. Na laho sipasingoton nami tu ho boru. Molo pe tung adong miscommunication jaman saonari antara ni rumah tangga i, ndang tung tu marga Sitorus ho boru ro mangaduadu da. Ingkon ro ma ho tong tu bagas ni bapamu, i ma marga Matondang na adong di Sampang Portibi on. Antong di na hampul ni Amanta Debata tu hamu pasupasu mardongan saripeon i, hot ma i tongtong boanonmuna di bagasan parngoluonmuna dohot di rumah tanggamuna, asa nian tutu maranak nang marboru hamu tu joloan ni ari on. Songon i ma, songon hata sipaingot nami, manang poda nami tu hamu. ibotongku dohot tu laengku. Di bagi sobutan panangkapan, nunga manjalo pasu-pasu pamungkasan gellengta na manghodokkon sian sektor Toraja marhite-hite naposona. I ma na anakmu gabe helanami, borunami gabe parumaenmu. Jadi pangidoanku, ibotongku dohot laengku, rap martangiang ma hita ito dohot lae, asa anggiat angka gellengta i boi dapot angka pambahenan lomak tu joloan ni ari on. Songon hata ni natuatua, asa andor haduka togutogu ni na lombang. Sari matua ma ibotongku dohot laengku na mangihut tu joloan ni ari on, paihutihut pahompu sahat tu na marondong. Tiang ni rumah tanggamuna, molo ulahon na i dapotmuna angka sinangkapan na hamuna, maranak parboru hamuna, asa tangkil hawana, galingan ma jala galege, tingki na hita songon on. Ahu taro, tung ma di hamu anak na gabe partahi, jala ulu barak, laos huhut ma muse borumu parmas jala pareng. huria marhite na botoran di bagasan jolo ni Tuhan i. Di siala ni i, Tongku, burju ma ho ito marsimatua, jala burju marsiadopan. Asa gabe sitiruon ho inang tu bulan na on. Asa las rohanami angka bapakmu. Burju-burju ma ho inang. Tumpahon ni ompunta Raja Nabolon. Asa songon nidokkon natuatua ma dohonon. Asa galinggang jala garege. Tangki jala walang, galinggang jala garege. Sai tubu ma di otangku dohot helangku anak partahi jala ulubalang dohot toru na mora jala pareme. ma do tu ito on, 100 taon nai putar-putar ingkon adong di partuturon i. Ate, alai ndang pala sala, asal putar-putar ingkon mue ate, ito da. Pangidoan nami sian tulang, asi roha ni Tuhan, gabe minar na sitiruon ma hamu ate. Didok na tua-tua, sihut di ampang ma hamu, sihut tu juang, di tonga ni angka ulaon. Sibuat sanga ma hamu sibuat tua, di tonga-tonga ni marga Situmeang. Na marbada-badai i do asa boi dapot sangap. Molo marbadai ndang adong dapot disi sangap. Ate, angka haleaon do disi. I ma pangidoan nami sian ompungku. Dohonon nami ma songon nidok ni na tua-tua. Amak angin na binahen tu tulang, boru pe ma pangoncandean. Tubu ma antong di hamu anak na boi pangalualuan. Las ihut ma boru na boi pangulaean. Tonga ni parsaripeon on ingkon na tongtong do hita masipaolooloan. Unang adong be di antaramuna na dua na mengandalkan ego. Unang adong be merasa lebih dan merasa lebih. I do sidohonon nami tu hamu molo sian hami tulang Aritonang. Asa tongtong mengot hamu i di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolumuna tu Asa songon lote an dolok na tongtong masijoujouan. Molo tung adong hurang lobi di parsaripeonmuna, tongtong ma hamu masianjoujouan. Hami bernari, horas dohonon nami di hamu bere nami, boru nami. Mauliate ma dohonon nami di hamu boru nami nang bere nami. Na singkop manjalo pasupasu bagasan las rohanta. Las rohanta, na singkop manjalo pasupasu bagasan i nasida. Jadi, di roha nami di tingki on, hata mauliate do dohonon nami. Tangkas leleng hamu di hami songon bona ni ari, nang di hula-hula naposo atau di Olo, olo, tulang Bao, tulang Bao, tulang Bao. Olo. Alai sebelum i, tulang ni. Tangkas do pangido hami nangkin angka amangboru, raja ni angka amangboru nami di bagasan tingki on. Molo di haroro nami nangkin, Na parjolo mulai ni ari nami raja i Lumban Toring, bona tulang nami, hulahula naposo, raja i nangkining Manalu Sibuea dohot Manalu Lumban Tobing, songon i ma dohot di tulang bao nami raja i Manalu, di tulang rorobot nami raja i Tagalung. Painta so hapu hami angka na denggan na pinasahat hamu raja i nang soripada. Didok natuatua, ndang sude na pudun na parjolo i sangkot palia, ndang sude patupa nami uhum, nang pe so baen nami so sadia. Jolo ro ma jo i marsomba raja i Manalu, si raja ni hulahula nami. Diboto hamu do laho manasor roha ni angka si raja ni hulahula. Ro do hamu laho mandokkon hami, jala dipasahat hamu do kabar bue ni tangan nami, marhite doli tanganmuna, na hila pikiranmuna, di siganup ari tu hami laho manasor. Tudia hamu si raja na mangula histori angka halak, sai tusi hamu na mangula parsaulian. Asa habaga ma dalan tuta tanggal balato na dalan tu jabu. Asa langsung gabe, tau pasahat hami tu hamu si raja na mangula hami. Aku hau mai hok martau. Nangkiningan do hamu, i ma mambuat ulos. Na gabe sinaok lampu, angka panginta-inta, amang raja i nang soripada. Asa ganjang na umur di toru ni pongkoan, siganjang umur hamu saluhutna jorok-jorok na angka pangkoan. Asa ulos sitorop lampu na pinasahatmuna i. Asa bintang na riris ma ombun na sumorop. Anak pe na riris tu pomparan nami di joloan na boru pe tu torop. Songon i ma nangkin hami na pasahathon i ma. Ringgit sitio sara tu jolomuna tu tanganmuna. Tong so sadia be bungana. Anggiat ma tutu marpangidoan hamu tu Tuhanta Raja na Bolon. Lam tu godangna angka pansa, lam tu dengganna angka suan-suanan ni pahompumuna na barang na tu angka dua nari. Asa boi jumpa di tingkina, sangap hamu jala jagar saluhut. Songon i do natuatua, asa hombus singkotan ma tu sampang na ualu, parbutuhan ma di parmata mangalualu. Di hauma ni mana manggaga, di tumbangan margalugalu. Aha tahu ni hata hami, hata pasu na pinasahatmuna. Buat buat ma i hot martonga ni jabu. Sidok boti ma. di ari na uli, di ari na denggan on, di na husahat pasupasu pardongan saripeon na pinasahat ni naposo ni Debata di bagas joro ni Tuhanta. Antong tu joloan ni ari on di hamu na dua secara khusus, dohonon nami ma songon hata ni natuatua na mandok: Asa andor halungka ma togutogu ni horbo, andor matiti togutogu ni lombu. Pengge saur matua ma namborungku dohot amangborungku, patogutogu pahompu, sahat ma i tu na marnini, sahat tu na marnono. Di ho bere, lae. Husungkun hami jo sahat dia tusi on, arti ni sohot. Daong kan, mauliate ma. Alana molo dia tusi on, ya, ho sohot. Ndang dia tusi on dope. Dohot ho boru. Sidohonon nami sian tulangmu, bona tulang. Sian bona tulang dohot tulang. Arti ni sohot, on ma di ari na uli, ari na denggan on naung tangkas dijalo ho. Sohot. So mamamu leh sian haposoon i, hot ma hamu tongtong di sihatuatuaon i. Di naung tangkas nangkin dijalo hamuna pasupasu pardongan saripeon sian bagas joro ni Tuhanta i. Di naung pinasahat ni naposona hata ni Debata na mandok, tung na so jadi sirang, ianggo so sirang ni hamatean. I ma marhite hata ni Tuhanta, sidua na arga na binasanmuna, anggiat ma tutu. Marura tu toru ma bulung tu ginjang, marangkat tu jawa, marangkat tu pinang. Boi parangehon nasida, i ma manandai ari-ari ni ngolu nasida. Nangkin angka tulang dipasahat hamu do i marhite ulos di torona, tapinta-pintamuna. Songon i ma hami nangkin ro mandapothon hamuna, tangan na nigodangna, tulangan na perek, ndang olo tinopa na tinggalhon. Tung ida pe na tolap, tarpatupa hami laho pasangaphon hamu, sipalas rohamuna, amang raja nang soripada. Anggiat ma niaphon hamu keluarga na baru on tu pudian ni ari, asa boi nasida lam tu tingkosna, balas tu dengganna. Ngolu-ngolu, ingot hamu ma tongtong di na marnatoras. Marmusik hami. Ala pitu sipitu-pitu, ualu siualu-ualu. Nunga ungkap pitu, baen hamu di hami musik pambobohi. Borhat ma ho boru, borhat.